CCADK a voihnihnak Bible Conference ah Bawi Khrih dawtmi nu le pa rianṭuanpi hawi le nan dihlak he tiah hi bantukin tonnak caan ṭha kan hmuh caah hin a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Cawnpiaktu dingin CCADK hruaitu pastor te nih nan rak kan sawm ve tikah hin kan phu kan tawk lo pi khi a si. Kan GS pa nih hin messenger in ca rak kuat hmasa i a cakuat ka hmuh hmasa ahcun ka lau. Ziah zeitin dah si hnga ka ti ka khuaruah ka har tuk. I a min te Pathian rian chungah aa tlaih vemi Bawipa nih rian hrawm vemi kan si tikah khin hi bantuk i sunglawi tuk i caan hman ding i rak sawm cu ka al siang bak lo. Sihmanhsehlaw kapkhat len ka ruah ṭhan tikah hin an ca hin zei ṭhathnemnak na ngai dah ka ngeih lai timi khi ka ruat i ka ṭih bak fawn. Tikah hin ka cohlang ngam colh lo. Thla te zong ka cam. A si ahcun fong tu in i chawn tuah usih ka ti i ka chawnh hmasa bik mi cu zei ruang san dah dah keimah thengtheng te he nan ka sawm ka ti. A hlei in Denmark cu Laimi Pathian rianṭuantu lakah kan bochan bikbikmi hna rianṭuantu ṭhaṭha, thawngṭha chimtu ṭhaṭha, minthang bikbik nih an in palmi hna le caan hmannak a si i keimah te hna nan sin i rak phanh ding le caan hman ding timi kha cu ka minung sinak cun ka zenh bak. Zei ngaingai khi nan sinah hin kan phorh khawhmi hna lo mi hna um lai lo ti khi ka ruat i cawnpiaknak lei zong an siseh thawngṭha chimnak lei zong an siseh experience le cun zeidang dang zong khin ka tlamtlin lonak khi kaa hngal tuk i GS pa nih hin leader pa nih a ka timi cu na ra lai na chimmi paoh kha kan cah ṭha ko lai cu a ka ti. Fawi te khin a ka ti ma cu ka thinlung he a ṭum ka thilrit hi a ṭum ngai. Mah cucu a biatak le biatak lo ka hngal lo. Ka zumh caah ka ra. Ka zumh caah ka ra. I hi bantukin nan rak kan sawm tikah hin Khrihfabu sin zongah dawtnak le upatnak tein cate zong CCADK min tein nan rak ṭial i ka rianṭuanṭi hawi le EC upa zong nih an ceih i cuti te cun lunglawm tein cu bantuk i an in sawm thlak ahcun kal ko ngat an ti. Hei ti ko lo ahcun Khrihfabu chungah kannih cu Pathian zaangfahnak rianṭuantu te pasarih pariat kan um i mantuk lak i ah Denmark lei in CCIDK nih an ka sawm vun ti cu ah ka mithmai hi ka rianṭuanṭi hawi sin zongah hin ka mithmai hi a panh tuk ka hawile nih hin ka hngar pah lai ti khi an mithmai khin ka ruat i thong kei thanh hna i Denmark ka phan cang kei ti zongah khin an ka let sasai lo. Ticun tu ka si tini kha kan nu he nan sinah dam tein kan rak phan. CCADK hruaitu upa hna nih cun kan rianṭuanṭi hawile nih sunglawi tein airport ah nan rak kan don. Cun SBN ah hin zan hnih chung ṭha tein hotel ṭha ngai ah nan kan riahter ti le rawl zong thawthaw nan kan nan kan hrawm. Cun biakinn ṭhaṭha hna zong nan kan hmuhpi, nan sunglawi ten caan nan kan hmanpi. Nihin zong hika hmun ah hin kan rak phan kho i hi bantukin CCADK Khrihfabu lakah a hmasa bik te biakinn a kan ngeih piak khomi Bethel Khrihfabu nan biakinn te zongah kan rak lut i hika hruaitu upa pastor le Khrihfa upa nu upa hna le rianṭuanṭi hawi zong kan i hmu hna ti le rawl thawthaw he hi bantukin nan vun kan conglawmh i nan kan zohkhenhnak ka ruah tikah hin ka lung a tling tuk ka lawm tuk hringhran. Kannih nih cun kan in cham kho ti hna lai lo. Bawipa tu nih a let tampi in thluachuah in pe ko hna seh ti hi ka thlacamnak a si. Rianṭuantu nan dihlak cungah, cun nulepa nan dihlak cungah hika i khua sami lawng si loin khua dang a rami Bawi Khrih u le nau nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha vun chim ta ka duh ko. I atu i kan GS pa nih a chim bantukin atu tan ah hin i ruah ṭi dingin kan vun i timhmi cu Paul nih Timote sin i ca a kuatmi hna cakuat pakhatnak kha a si lai. Cun dimin ka rak tuah lio ah hin kum thong hnih kum 20 kum hnih ah dissertation ka ṭialmi kong he pehtlai zong in cu kong te zong cu kan i ruah ṭi lai ti kha kan i timhmi a si. I GS pa nih a vun chimmi ah khan pakhat te palh cu si lo nain vun remh vun betchap ka duhmi cu hitin a si. ICLST kha si loin CBC USA CBC USA khi atu ICLS tangah a ummi tu kha si. CBC USA nih hin Bible commentary kan ṭial ve lai ti si kei hi Timote cakuat hi na kan ṭial piak ve lai an ti i mah cucu atu i JS pa nih vun ka pehtlaih ah hin introduction he ka rel lio le cauk ka leh ka thal lio hrawnghrang ka tonghtham lio ka si tikah khin keimah zong ka lung a luh lio te si caah khan mah te zong ha lawh hnga ti khan ka timi kha a si i mah te cu biapi in thaizing kiptuh zong hmunkhat te kan i ruah te hna lai ti kha vun chim ka duhmi a si. I tuzan ah nannih he hrawmṭi dingin ka vun i thimmi Pathian bia cu kuatkhatnak sual a si ahcun hi ca nih hin zeitindah Pathian innchungkhar chungah kan umtu kan ziaza a si awk a si ti kha aan chimh lai. Pathian innchungkhar cu a nungmi Pathian Khrihfabu biatak a dirkamhtu le biatak i a tungpi kha a si. Kan biaknak phung chung i aa thupmi biathli hi zeitluk in dah a ngan ti kha aho hmanh nih an al kho lo. Minung pum in a lang i a hmaan tiah thlarau nih tehte a khaan. Vancungmi zong nih an hmuh. Miphun kip sinah a kong cu chim a si. Vawleicung khuazakip ah mi nih an zumh i vancung ah a kai. Pathian nih a bia kan relmi kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Timote cauk chungah hin tuzan i ka hun relmi hi a biapi bikmi cacang pakhat a si tiah an ti. A hlei in ukhatnak Timote chung i ṭial hnawhchan kha hi cacang chungah hin a lang. Paul nih a timi cu hi ca na sin i ka ṭial lio ah hin ka saduhthah cu tuan i na sin i rat i nangmah hmuh kha a si a ti. Timote hi Efesa Khrihfabu sinah rian a ṭuan lio a si i Paul nih ca a hei kuat ah Paul i a saduhthah kha a si. Sihmanhsehlaw tuan i na sin i ka phanh khawh lo sual a si ahcun a ti i hi ca a ṭial hnawhchan kha a vun chimmi cu si. Tuan i na sin ka phanh sihmanhsehlaw ka tlai sual a si ahcun hi ca nih hin zeitindah Pathian innchungkhar chungah kan umtu kan ziaza a si awk a si ti kha aan chimh lai a ti. Mah cucu hika Timote cakuat i a kuat hnawhchan Pathian innchungkhar khar chungah zeitindah nan umtu nan ziaza a si awk a si timi kong kha a si. Mah cucu Timote kuatkhatnak kuat hnawhchan cu a si. Cucaah cun Timote cakuat kan rel tikah hin a biapi bik Paul nih a tinhmi cu Khrihfabu chungah zeitindah kan nuncan kan ziaza a si awk a si timi kong hi aa hmaithlakmi le a kuat hnawhchan biknak cu a si. I atuzan i kan hun relmi ah hin mitthlam i hun suai khawhmi hmanthlak pathum a lang. Mah cucu atu i kan hun chimmi a pakhatnak ah Pathian innchungkhar timi kha a si. Khrihfabu cu Pathian innchungkhar innchungkhar a si timi kha a si. The family of God silole household of God timi kha a si. Cun cu Pathian innchungkhar cu a ti i a vun chimchapmi cu fiang chin deuh in an fian khawh chin awkah muihmai pakhat a hun ṭial chapmi cu a nungmi Pathian Khrihfabu Assembly of the Living God a ti ṭhan. A nungmi Pathian Khrihfabu timi hi a nungmi a nungmi Pathian mibu ti zong in ti khawh a si. Khrihfabu cu a nungmi Pathian mibu a si tiah ti khawh a si. Cun a pathumnak cu Khrihfabu cu biatak a dirkamhtu, biatak a ṭhohtu le biatak i a suttung a si tiah a ti ṭhan. Mah cucu hmanthlak pathum cu Khrihfabu a muisam langin hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi a si. A pakhatnak ah Khrihfabu cu Pathian innchungkhar a si timi hi tuzan ah hin a pakhatnak ah tlawmpal te kan vun zoh ta lai. Innchungkhar kan ti tikah hin innchungkhar ah aho kan sinak innchungkhar khar a identity hi zeidah si silole innchungkhar khar pakhat le pakhat i pehtlaihnak a relationship cun innchungkhar khar ah nawlngeihnak authority cun innchungkhar khar ah ṭuanvo ngeih cionak responsibility ti khin innchungkhar khar pakhat kan vun ti ah khin a muisam khi a hung lang dih cio. A tawinak te vun chim ahcun innchungkhar kan ti tikah hin nihin kan chan i a rawk cuahmahmi a buai cuahmahmi a kekkuai cuahmahmi innchungkhar khar tampi muisam khi si loin Pathian bia chung i Pathian bia nih a kan chimhmi innchungkhar khar kong kha Khrihfabu he a tahchunh duhmi cu a si. Innchungkhar kan ti tikah hin hei zoh hmanh u law nu le va kan um cu mu. Fale kan um. Cun fale lak zongah cun u le nau, ṭa le far in kan um cu mu. Tikah hin a tawinak i vun chim ahcun nu le va timi cu Pathian bia nih a kan chimhmi cu pumkhat nan si a ti cu. Pathian nih nu le va hi a kan fonh tikah hin pumkhat ah a kan ser. Nu le va kan i fonh cang hnu ahcun nun chung ca a si. Thih hlan lo ca kha a si. Mah cucu Adam le Eve thawkin Pathian nih a rak timh cangmi kha a si. Pumkhat si timi hi cu hiti vun chim awk ah hin lungfian awk khi a har ngai cu. Sihmanhsehlaw nu le va cu atu ah hika i a ṭhumi nih cun a hlei in nu le va i ṭhitumnak a sau deuhmi nih cun nan hngalh. Kum khat hnu kum khat khin nu le va hi pumkhat kan sinak hi a lang chin lengmang. Kan thinlung kan khuaruahnak zong hi aa lo chin lengmang, aa naih chin lengmang. Pumkhat timi hi hiti vun fian awk ah hin a har ngaimi khi si. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih nu le va cu pumkhat nan si a ti bak ko. Cu bantukin hringtu nu le pa caah fale cu Pathian ro an si. Pathian thluachuah an si ti kha a si. Tikah hin innchungkhar kong ah hin nu le pa nih fale hi Pathian ro sunglawi an si zia le Pathian thluachuah a si zia. Suingun chawva zong nih cawk khawh lomi, zeihmanh nih a thlen i thlen awk a ṭha ko lomi ro sunglawi an si zia hna kha innchungkhar khar kan vun ti ahcun thinlung ah khin hong fiang ko cu mu. Mah cucu innchungkhar khar kan identity cu a si bak ko. Bible nih a kan chimhmi innchungkhar ti cang hnu ahcun midang he i thlen awk ṭha lomi. A ngaingai cun duh thim awk kan duh in kan duh tikah kan i thim i kan duh lo tikah kan hlonh lai ti awk a ṭha lomi khi kan identity cu a si. Ram ṭhangcho kan phanh tikah hin duh thimnak hi a tam tuk i kan duhmi kha kan duh i kan duh lomi cu kan duh lo si bak ko cu mu. Sihmanhsehlaw innchungkhur khar identity ahcun Pathian nih aan pek cangmi na sinak te kha si. Na duh paoh in na hlonh khawhmi le na duh paoh in naa thim khawhmi kha si ti lo ti khi Bible nih a kan chimhmi kan sinak kha si cu. Cun innchungkhur khar ah kan i pehtlaihnak ah hin a biapi bikmi cu khat le khat karah i dawtnak, i dawtnak lawng kha si rih lo, i zawnruahnak a um, i zaangfahnak um cu mu. Cu lawng si rih lo, pakhat le pakhat i theihthiamnak hna zong kha a um rih cu. Kha bantuk hna kha innchungkhar khar pehtlaihnak ah hin a biapi tukmi a muru kha an si. Nu le pa le fale kar ah hin i upatnak le cun nawlngaihnak hna vialte zong kha Bible chungah hin a um dih cu mu. Fale hna nih hin nu le pa hi Pathian thluachuah kan hmuhnak kan tidong an si ti hi i fian bak hi a hau ko. Zeicahtiah kan Bible kan rel tikah hin thluachuahnak hi a kan petu cu Pathian a si i cu thluachuahnak cu nu le pa tidong hna in a luang ko cu. Thluachuahnak hi nu le pa tidong hna in tidong in a luangmi kha a si. Mah cucu Noah le a fale tuanbia hna rel ahcun hngalh khawh ngai kha a si cu mu. Cu bantukin Bible chungah kan hmuhmi innchungkhur khar sinak kha Khrihfabu Khrihfabu cu Pathian innchungkhur khar a si tiah Bible nih a kan timi kha chim duhmi a si. Timote cakuat kan rel tikah hin a hme panga ah hin innchungkhur khar i pehtlaihnak le ṭuanvo kong tampi a um. Mah ahcun zeitindah kan vun hmu tiah cun tar deuh cu va si ca hna hlah. Na pa bantukin a lemtu in va lem hna. A no deuh kha na unau bantuk ah rel hna a ti. A tar deuhmi nu kha na nu bantuk ah rel hna law a no deuhmi nu kha thiannak in na far ah rel hna. Mah cucu Khrihfabu chung i chungtel pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak cu a si bak cu. Kan kumkhua aa ṭhirual deuhmi cu ka u ka nau an si. Kan u ka u ka nau tiah kan i auh ding. Ka far ka ṭa tiah kan i auh ding bak kha a si ko cu. Cun kumkhua upa deuhmi cu ka nu ka pa ti kan i auh bak ding hrim zong kha hi Bible nih hin a kan chimhmi bak kha a si ko. Innchungkhur kan sinak te hringtu kan nu le kan pa kan i auh le u le nau kan i auh bantuk te khan kan i auh tik zong ah hin ka u ka nau ka ni ka far, ka pi ka pu, ka nu ka pa ti bak i kan ka hrimhrim zong in kan i auh i cun kan thinlung zong in kha kan kai kan chimmi biafang kha kan i nunpi ding hrimhrim zong kha a si. Hmur le kai kan i auh hi a rak thlum tuk u le nau ka u ka nau ti kan i auh hna le ka nu ka pa ti kan i auh hna hi a rak thlum. A peng nu le kei hi kan kong ko ngai te kan min hin kan i au. Darling hei ti te na auh hi kan thiam lo ngai. Cun kanmah lila zong nih hin kan u kan nau le khi ka nau hei ti bantuk ka u ti bantuk auh khi kan i harh ngai te. Mah hihi ka ruah i kan nupa kan chambaunak ngai te khi a si tiah khin ka ruah. I mah cu zeitin a peng nu nih hin a ṭa tu cu ka ṭa ti a auh cu. Cun kei zong nih hin ka u nu ka u ah hin nu pakhat pidar tlem timi um i mah cucu ka u tiah ka auh. Mah cu kan unau rual kan zapi te nih hin mah cu ka u nu cu ka u tiah kan auh cu. Tikah hin amah hi Hakha atu hi amah lawng he um cangmi si. Phone kan i chawnh fatin te hi ka u tiah kan auh. Mah tikah amah zong nih hin mah kha kan auhnak ti thawng hrim zong khin i tlaihchannak khi a um ngai. Cun kei hi far pali ka ngei. Ka far le nih hin ka min in ka au lo. Atu tiang te hi ka ṭa tiah an kauh tikah khin ka far le cungah hin ka thinlung khi kha ka ṭa ti an ka auhmi nih khin pehtlaihnak khi a thukter deuh tiah ka ruah ko. I ni ni khat ah hei thi te ning law ka ti cu kan nu hi a ka daw bik tu cu si sinain a ka ṭah bik a ka ṭah bik tu cu ka far le hin si te men lai ka ti. Kha ka ṭa tein ka mi kha a thlum tuk khin ka thei. Mah cucu innchungkhar khar i i pehtlaihnak taktak kha Khrihfabu zong ah hin kan kai i kan chim khawh cu a ṭha tuk kan chim khawh lo hmanh ah khin kan thinlung ah khan kan ngaih ding hrimhrim khi a rak si. Cun kuatkhatnak Timote a ngan panga a tang deuh kan vun rel ah hin zeidah kan hmu ti si ahcun a hlei in kumkhua upa deuhmi hna, tar deuh hna, nuhmei hna zohkhenhnak kong hna zong kha a um. Ka vun rel ta hmanh lai mu a ummi cu Nuhmei a si taktakmi cu hmaizah hna. Sihmanhsehlaw nuhmei nih cun fa siseh, tuu siseh, a ngeih hna ahcun cu hna nih zumh awk tlak tein an chungkhur khar zohkhenh le an nu an pa si hna seh, an pi an pu si hna seh, cawm ṭhan ve cu an rian pakhatnak ah an chiah awk a si i cucu biaknak lei in an rian Pathian nih tuah hna seh ti a duhmi cu a si. Hika hin titsa in innchungkhar khar kan i pehtlaihnak taktak le Khrihfabu chung kan i pehtlaihnak kha caw in i lo bakin ṭhen awk ṭha lo bakin a kan chimhmi kha a um. A timi cu Khrihfabu chungah hin zohkhenhtu, cawmtu a ngei lomi tar hna cu Khrihfabu nih hin ṭuanvo kan lak ding si a ti. Cun zohkhenhtu a ngeimi fanu le fapa silole tu le fa an um tunu tupa an um si ahcun a ti. An nu le an pa, an pi le an pu cu zohkhenh ding ah hin Pathian nih a duhmi a si. Pathian nih ṭuanvo a pekmi a si. Mah hihi tuchan a hlein kan fale kan tule zong nih khin thei hna seh ti ka duh ngaimi a si. Lam nai a ummi lawng si lo, lam hla ummi kannih cu ramdang ah ram ṭha kan um hna tikah hin A kan hringsortu kan pi le kan pu hna cu kan ram hna ummi an um rih cu mu, a nungmi hna an um rih cu. Tikah hin an tu le tete hi ka ummi hna nih hin kha an pi le an pu le a nung rihmi an um si ahcun an zohkhenh an cawm hna ding hrimhrim kha an rian a si a ti bak cu. Fale rian zong a si a ti bak cu. A tangah a vun pehmi cu mi pakhat khat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun a ti. Cun cu nak hmanh in a biapi deuhmi cu a ti. A innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawmi Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuh tiah a ti cu. Ṭuanvo a ngeih ning kha zumlotu nak hmanh in sual a phawt deuh hna. Sihmanhsehlaw ti a zummi pakhatkhat nih an innchungkhar ah nuhmei an ngeih hna ahcun ṭha tein zohkhenh hna awk a si. Khrihfabu cungah kha rian kha an chiah men awk a si lo. Khrihfabu nih cun zohkhenhtu a ngei lo taktakmi nuhmei kha an zohkhenh awk hna nakhnga kha rian kha an chawn hna awk a si tiah a hme 16 ah a vun ti ṭhan. Hi nih hin zeitluk in dah innchungkhar khar ah taksa nunnak pum ca hrimhrim in ṭuanvo kan ngeih le i zohkhenh i hramh a herh zia kha a kan cawnpiak. Billy Graham nih a nun lio ah hin thawngṭha rak chimmi pakhat cu zeitindah a si kan ti si ahcun Asia ram ah cun a ti an nu le an pa zeitik dah an tar lai i kan zohkhenh hna lai tiah an i tim a ti. Kannih US ahcun kan nu le kan pa an tar tikah khoika ah dah kan chiah hna lai ti kan i tim. Mah hihi sual ngan tuk a si a ti. American mi nih sual ngan tuk kan tuah. Atu America ram te hna khin hika ram zong a si ko lai i senior home kum khua le upa mi hna zohkhenhnak an chiahmi hna khi a ṭha tuk cu mu. Nurse te hna he si le ai he ti le rawl he an chiah hna, cozah nih an bawmh hna, zeitluk in dah a va ṭhat i a va ṭha tuk ko. Asihmanhsehlaw thinlung put kha hinin a chim duhmi, Billy Graham zong nih a chim duhmi cu a si. Zeitindah, zeitik ah dah kan nu le kan pa he an tar lai le an upat lai i khika hmun ah kan kuat hna lai, kan hna a thian lai ti kha, kha thinlung put kha kan ngeih ahcun America ram ah hin sualnak ngan tuk kan tuah a si ti bak ko. Mah cucu kannih kan Laimi kan society ahcun a um rih rua lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw duhsah duhsah hin kan tu le kan fa chan ah hin a um khomi a si. Kannih chung zong Pathian zaangfahnak in tu le tete pathum kan hei ngei va cang tikah hin kan fale pahnih hi nupi in ngei cang i inn dang an chuak cang. A len zong an kan leng tuk ti lo cu, kanmah nih kan chawnh hna lo, chawnh zong an kan chawn tuk lo. Kan tu le tete tu he khin kan i chawn bia ti khin kan si manh cang ko cu. Tikah hin hmailei ah hin innchungkhur khar i pehtlaihnak le i dawtnak le i zohkhenhnak hna khi kan zor chuk te ngai lai ti hi ka phang ngai te. I culawng si loin innchungkhur khar ah hin a biapi bik tiah pakhat ka ruahmi pakhat cu innchungkhar cu hmun dang ka dang vialte nakin ngaihthiamnak le cohlannak kan hmuhnak hmun kha a si. Innchungkhur khar tlukin a kan cohlangtu, co a kan cohlannak hmun a um lo. Zei bantuk tlamtlin lonak kan ngeih zongah, zei bantuk sualnak kan tuah zongah, Ngaihthiamnak sang bik kan ca i a umnak cu innchungkhar bak a si. Innchungkhar khar tluk i ngaihthiamnak hmuhnak, cohlannak hmuhnak hi a um ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih pei fapa tlau pa tuanbia kan chimh ko kha. Fapa tlau pa nih cohlannak, ngaihthiamnak a hmuhnak hmun cu a pa inn kha pei si cu. Innchungkhar khar kha pei si cu. Cucaah cun innchungkhar khar a sunglawi tuk. Mah cucu innchungkhar khar sinak bak cu Khrihfabu sinak hi a si. Khrihfabu zong hi pakhat le pakhat kan i cohlannak hmun a si. Pakhat le pakhat kan i ngaihthiamnak hmun a si. Pakhat le pakhat kan i theihthiamnak hmun zong a si. Innchung Khrihfabu ah kan i theihthiam lo ahcun khoika dah kan i theihthiam hlei ti lai? Khrihfabu nih an kan cohlan lo cun khoika in dah an kan cohlan hlei ti lai? Khoika dah kan va kal hlei lai? Cucaah cun Khrihfabu chung hi pakhat le pakhat kan thilrit kan ṭhumhnak kan i cohlannak, thazaang kan i peknak, kan i sersiamnak a si ti tuzan zong ah hin vun chim ṭhan ka duhmi a si. I a pahnihnak i Pathian innchungkhur khar i a hmanthlak a hung langmi cu a nungmi Pathian Khrihfabu asilole a nungmi Pathian mibu timi hi Paul nih hika hmun ah a hun kan chimhmi a si. Hika i a nungmi Pathian mibu timi hi assembly timi khi si kaw Greek holh in ecclesia timi kha a si an kan ti. Ecclesia timi cu zeidah si ti siah cun kawhmi mibu tinak a si. Hi biafang hi khoika na a thawk kan ti siah cun hlan lio i Greek ram Athens state in aa thawk hmasa bik an ti. Greek city Athens khua in aa thawk hmasa bik mi a si. Mah cucu ecclesia an ti siah cun kha Athens khua chung kha Athens state i i ṭhithruainak kong khuakhan lairelnak i aa telmi mibu kha an si. The governing body of the city ti a si. Kha an khuachung i ummi an citizen paohpaoh kha kha atu cu khua kan khang lai, lai kan rel lai, rak chuak u tiah an ti hna i an kawh hna i a hung chuakmi mibu kha ecclesia timi cu a si. Kawhmi mibu ti si. Kawhmi ti lawng kha si lo. Kawh i a hung chuakmi kha ecclesia cu a si. Alangin alangin a si lo. Kawh i hung chuakmi kha Pathian mibu timi ecclesia timi a si. Kha a hung chuakmi nih khan khua an khan lai an rel. Khualaram ṭhatnak kha an tuaktan. Kha citizen hna kha ecclesia cu an si. Cu bantukin Khrihfabu cu Pathian nih kawhmi mibu kan si. Muko tumi rak chuak law tiah kawh i cu kawhnak aw a thei i a hung chuakmi kan si. Cu kawhmi cu zeidah si kan ti si ahcun a nungmi Pathian nih tinhmi a ngei i A nungmi Pathian nih khua khan ding a ngei i lairel ding a ngei i amah nih mission hihi tuah dingin hihi ṭuan dingin tiin a timh ciami amah agenda chungah khan kha hung chuak i kha kong kha ceih i ṭuan ding kha Khrihfabu cu fialmi kawhmi cu kan si. A ngaingai ahcun Khrihfabu kawhmi kan hung chuah tikah hin ecclesia cu kan si ko nain kanmah agenda kong ceih ding ah khan a si lo. Kanmah ruahnak, kanmah duhnak kong ceih ding ah khan a si lo. Kanmah vision kong ah khan a si lo. Pathian vision, Pathian tinhmi, Pathian nih siter a kan duhmi le Pathian agenda kong kha ceih ding le luthlinh ding le kha chungah khan i phum ding kha kan si. Mah cucu nihin zong ah hin ram thumnak ram ṭha i a hung chuakmi Khrihfabu hna zong hi Pathian nih hin amah agenda chungah hin a kan khumh ko tiah ka ruah. CCADK zong hi cu Pathian nih agenda cu ceih dingah Pathian nih a planning cu tuak dingah Pathian nih a duhnak cu ṭuan dingah hin a hung chuakmi mibu Pathian Khrihfabu nan si ko ti hi tuzan ah hin hun chim ka duhmi a si. Nihin ah hin atu ah kan GS pa nih hun chim ah khan a minung cun tlawmte kan si thongkhle zanga hrawnghrang te lawng kan si tiah a ti ko nain nan konglam ka vun theih deuh tikah hin CCNDK hi America ummi CBC USA cu nan kan tei bak ka ti. Quantity cun kan in tei hna nain quality nan kan tei tuk. Nan rianṭuan ning siseh, nan cawlcangh ning siseh, nan thil ti ning ka zoh tikah hin nan kan tei bak si, nan sin hin cawn ding tam tuk a um tiah ka ruah. Nizan le tihni ah Oslo nizan le nihin ah khan SBN ah khan Khrihfabu pahnih CBC le CMC Khrihfabu pahnih pastor te nih an kan zohpi i biakinn chungah kan lut. Cun room kip zong kan zoh. Cun coka hna kan zoh i ka khuaruahhar tuk. Atu zong hika hin Bethel Church ah kan rat tikah hin nan biakinn ka hmuh tikah hin ka khuaruahhar tuk. Sorry. A hlei in kaa lungkhunnak cu hi ka Denmark ram hi tluk ram ṭha ram sang i hmunhma ṭha ṭha ah biakinn ṭha ṭha nan ngeih khawhmi cu ka khuaruahhar bak si. Cu lawng si loin a chungah Pathian nih Khrihfabu chungtel lila kha pahrang an pekmi hna a phunphun an um i nanmah tein nan ser i nan timhtuah i nan sak ciammam i a leng nakin a let a chung hi a let lin a ṭha deuh rih. Mah tluk cu nan ser khawh tiah ka ruah. Ah, nan men lo khi si. A ṭha tuk. Mah vialte hi Pathian nih tinhmi an ngeihpiak ko hna lai. A sawsawh cu si lai lo. Nan i sersiam ning ka zoh tikah hin khuaruahhar ka si. Member chung zongah fimthiamnak lei in siseh, cawnnak lei in siseh, holh hna nan thiam ning te hna ka ruah hin khi ka khuaruah bak har. American cu nan kan tei tuk. America ram cu an timi cu America ram i refugee rat hi cu motor hmunthur a phormi khi hmunthur a phormi nih dumpster dumpster nih dumpster chung i hmunthur pung hlonh bantuk khin America hin refugee hi an in hlonh hna tiah khi cheukhat nih khin an ti. An chim duhmi cu sorry kan phanh le cangka te hin Social Security card an kan pek, green card an kan pek i rianṭuannak nawl an kan pek colh. Rian kan ṭuan i kan phanh bak hin rian kan ṭuan ko cu nu he pa he kan ṭuan i kan fale khan mah te khan kan hrilh kan ngalh hna. Anmah tein sianginn an kai, inn ah anmah tein an um. Zohkhenhtu ngei lo fale hna cu kha TV kan zohter hna, khi game kan celhter hna, kha ti khan rian kan ṭuan kan kaltak hna. Holh zong hi kan i chap bak lo cu. Kum hra kan um zong ah hin Mirang holh kan thiam lo. Kum 20 kan um zong ah hin kan thiam hlei lo. Kanmah ning te khi kan si ko. Kan nuncan ziaza zong kha kanmah ning te, kan chuankhin zong kanmah ning te khi kan si. Nannih cu hi ka ram nan rat tikah hin nan ram nih an sersiam hna ning zong si lai tiah ka ruah. Nihin chun ah Monica nu le pa nih rawl ei an kan sawm i chuncaw te kan ei ṭi hna i cu zong cu bia hei kan ruah i kan phanh ka te hin kan nih cu hika ram i nu le pa kan ngeih hna i khati te khan rawl ei te din dan te zong an kan chimh an kan cawnpiak. Ṭhutdir te zong an kan chimh an kan cawnpiak ti kha an kan chimh tikah hin mah hrimhrim khan pe kan i thlau cang cu. Rianṭuan hlan ah khan pei he ti an holh an ca an in cawnter hna cu. Holh chungah hin pei nunphung a um cu, fimnak a um cu, ṭhanchonak ma kha a um cu. Nan nih atu hi ka ram i holh hna kha duhtawk in nan holh kho. A cheu cu siang ṭha ṭha hna nan kai i sianginn kum hnih kum thum nan kai hnu lawng ah pei rian hna nan va ṭuan an in ṭuanter hna cu. A cheu cu nurse te hna zong a ṭuanmi zong tampi nan um tiah kan theih. Bachelor degree a ngahmi tampi zong nan um tiah kan theih. Ah, quality nan kan tei tuk tiah ka ruah. Cun CCADK zong hi hiti he ruah ahcun Khrihfabu paruk pasarih te nan sinah hin nan rianṭuan ning tete kan zong hi kan rak theih lengmang tikah hin nan kan tei bak si. Percentage in tuah cun nan kan tei bak a si. Nan kan tei bak a si. Laitlang lei atu i education kong te hna kong zong Bawinu Foundation kong te hna zong nan tuanmi te hna zong kha a khorka nan khen bak te ka ruah. Hmailei zong ah Bawipa nih zeitindah lam an hruai hna lai. Atu ah hi bantukin nan vun cawlcangh chin lengmang tikah hin nan thazaang hi hinak hin ṭumter hrimhrim hlah u. Hinak hin ṭhawnter chin u ti hi thazaang vun pek zong kan duhmi hna si. Hinak hin ṭhawng chin in ṭuan u. Bawipa nih hin tinhpiakmi a kan ngeih bak timi hi zum ko u. An sersiam hna ning hi khuaruahhar a si. A men hrimhrim lo hi ti hi chim ka duh. Atu i hika ram ah holh hna atu nan in vun thiam cang tikah le hi bantukin bia an ṭha ṭha hna Khrihfabu ṭha ṭha hna nan ngeihmi te hna zong hi nan pawngkam caah hin zeitin dik Pathian nih hin amah caah tette ṭha in siter hi aan duh hrim ko hna lai ti ka zumh bak. ICBC Khrihfabu ah khin Mirang innchungkhar pakhat chungtel an rak lut ve cu. An lut i mah cu mah cucu chungkhar cu Jenny Jenny le a nu kan ti hna nufa te khi an si. Zeiruang ah dah ICBC Khrihfabu ah hin chungtel sinak nan lak tiah kan ti hna i an timi cu nan hlasak le nan i hawikomh le nan i pumh te khi kan zoh i hlanlio i kan nu le kan pa Pathian an rak biakmi te kha nan lo an ti cu. Cucaah cun nan sin i kan i pumh ahhin kan hna ngam an ti ko cu. Mah cu nufa te chungtel sinak an la. I a nu hoi hna cu kan thih tak cang i kanmah ICBC biakinn te a ruak kan suan i kanmah nih kan vui. Tikhin a si. Mah cu zeihmanh kan tuah khawhmi um lo nain kan hlasak te le kan i pumh te hmanh nih cun dakaw kan innpa mirang hna cu chungtel sinak cu a lakter ve hna cu. Zeiti khin dik hika ram ah hin Pathian nih hin a chim zia ka thiam lo. An timhpiakmi hna a um hrim hrim ko la cucaah cun a zor chuk lei si lo ṭhawn chin lei khi rin i zuam u. Thazaang la chin ko u. Pathian nih hin hi tluk an sersiammi hna hi thil nganpi tuah ter an duh hna caah a si ko lai ti hi ka zumh bakmi a si. Tim Keller nih a timi cu rian kan i thim tikah a ti zei rian nih dah phaisa tam bik a ka hmuhter lai i dirhmun sang a ka phanhpi lai ti hi biahal ding a si lo a ti. Cu nakin atu i ka ngeihmi thil ti khawhnak le dirhmun in zeitindah midang caah san ka tlaih bik lai i Pathian duhnak le minung herhbau ka tlinter khawh lai ti tu hi kan biahal a si deuh ding a si. Mah cucu Bawipa rian kan ṭuan tikah hin zei nih hin dah a kan hlawkpi lai? Zei nih hin dah ṭhatnak zei hin dah kan i hlawk lai? Ṭhatnak kan hmuh lai tinak nak hin hi kan sining te le kan thil ti khawhnak te hin nih hin midang caah zeitindah san kan tlaih khawh deuh lai? Pathian duhnak hi le minung herhbaunak zeitindah kan tlinh deuh khawh lai ti tu hi i zuam chin lengmang ding a si ko ti kha vun chim ka duhmi a si. I a pathumnak i Paul nih a vun kan chimmi a hmanthlak cu biatak a dirkamhtu le biatak i a suttung a ti. Dirkamhtu timi, biatak dirkamhtu timi hi zeidah chim duhmi si ti si ahcun inn nganpi kan sak hnga. Tahchunhnak ah hi biakinn pi a vanpangpi hi a tlakrawhpi hi a vanpangpi le a thirpi hi tlu hlah seh, thlichia nih choih hlah seh, ngal hlah seh ti a hram i rak ṭhohtu khi mah khikhi dirkamhtu timi cu si. Chim duhmi cu dirkamh tung kha tlu hlah seh ti ṭhunhmi khi dirkamh timi cu a si. I suttung timi cu kan theih dihmi si. Inn kan sak tikah kha inn a fehtertu le kha inn fek tein a ṭhohtu cu suttung cu a si. Pillar tiah an timi kha a si. I mah hi suttung timi hi Paul nih Timote sinah Efesa khua ah ca hi kuat tikah hin Efesa i a ummi Khrihfabu nih cun an lung hi a fiang tuk lai tiah an ti. A ruang cu suttung pillar tiah a ti tikah hin chim duhmi cu zeidah a si tiah cun kha lio caan ah khan Efesa khua ah hin Greek pathian Artemis biakinn nganpi a rak um an ti. Imah cucu Artemis biakinn cu Temple of Diana ti zong in an ti. Mah cucu nihin ah hin a biakinn pi cu a um ti lo i a tung tete cheukhat lawng a tang cang an ti. Atu a cheukhat cu kan pastor te zong hin a va kal a hmu cangmi zong nan um lai. I atu tan zong hi kei le kan nu zong Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun mah te cu va hmuh bak kan i tim ve. Mah hihi a kong te zong kan chim pah ṭheo tawn i hmuh bal lo in kan i chim lengmang i mah cu a tung te cu va zoh bak khi ka duh ko. I a tung hi tung za le tung 20 le tung sarih a rak si an ti. Mah cucu Artemis biakinn pi cu mah cu nih cun mah cu biakinn pi cu a ṭho i i cu biakinn cu vawleicung i seven wonder timi khuaruahharmi thil pasarih zong ah hin an rak telhmi biakinn kha a si. Mah cucu suttungpi nih cun cu Daina biakinn pi cu a dirter ko. A min zong a thanter ko. I mah kha biakinn kha a ṭho fek ṭhup in a dirpi lawng kha si loin kha suttung nih khan a hun ṭho i kha suttung a dirmi cungah khan an biakmi Daina pathian kha Artemis pathian nih a zukpi zong kha a cungah an chiah. Cucaah cun chim dihmi cu cu tung nih cun an pathian kha a cungah a hlorh. A cungah a cawi i mizapi nih hmu kho le sunparnak hmu dingin kha tung nih khan suttung nih khan a cawi a dirpi. Mah cucu Khrihfabu cu Pathian minung Pathian biatak a dirkamhtu le a ṭhohderhtu suttung a si a timi cu a si. Nihin ah hin Khrihfabu i kan rian cu Pathian biatak a dirkamhtu, a ṭhoh dirhtu suttung kha si ding kha kan si. Cucaah cun Khrihfabu a umnak hmun paoh ah Khrihfabu i a rian a biapi bik cu cu biatak dirkamhtu le a ṭhohderhtu, cu biatak tlu loin a tuahtu kha si ding kha a si. Cu biatak cu mizapi nih an hmuh khawh awkin a cawi a thlirtu, Bawipa sunparnak a petu suttung si ding kha hi nih hin a kan chimhmi a si. Cucaah cun nihin ah hin Khrihfabu kip nih hin zumtu kip nih hin kan rian ngan bik ah kan i chiah dingmi cio cu Pathian biatak dirkamh le dirpi kha kan rian ngan bik a si awk kha a si. I a tangah hin a vun ṭialmi cu kan biaknak phung chung i aa thupmi biathli hi zeitluk in dah a ngan ti kha ahohmanh nih al awk a ṭha lo a ti. Minung pum in a lang i Jesuh Khrih kha a chim duhmi kha si cu mu. Jesuh Khrih cu minung pum in a lang i a hmaan tiah thlarau nih tehte a khaan a ti. Vancungmi zong nih mah cu an hmuh a ti. Mah cu miphun kip sinah khan a kong cu chim a si a ti Jesuh Khrih kong cu. Vawleicung khuazakip ah hin mi nih an zumh i a ti Jesuh Khrih cu vancung ah a kai. Mah hihi Khrihfabu hmasa nih an zumhnak cherh an i cherhchanmi Creed timi an zumhnak hrampi an i pumh fatin te an relmi a si. Sorry. Mah hihi Khrihfabu nih a hmasa bik te an rak ngeihmi Creed a si i hymn bantukin an i tlaih i an sakmi a si. Filipi a ngan pahnih hme paruk in 11 kar i kan hmuhmi bantuk kha a si. Jesuh Khrih a sinak a langhtertu a si. Jesuh Khrih cu Pa Pathian i a ngeihchun fapa a si. Vawlei ah minung in minung ah a run i cang. Taksa sinak aa hrawm, minung sinak aa hrawm i misual kan caah kan sual phortu, kanmah caah kan sual dantatnak ingtu, kanmah caah raithawi dingin vawlei ah a rung ṭum i cuticun harsatnak a in, thihnak a tuar. Kan khamhnak caah tling khitkhet in khamhnak rian a rak ṭuan i cu khawh in Pa Pathian sinah orhlei Pa Pathian orhlei kap ah nihin ah hin a ṭhu. Kan Bawipa Jesuh Khrih a sinak te kha hika hin chuan in an hun ṭialmi kha a si. Kolos a ngan pakhat a hme 21 le 22 ahcun hlan ahcun thil ṭhalo nan tuahmi le nan ruahmi ruangah khan Pathian he nan rak i hlat i a ral ah nan rak i ser. Sihmanhsehlaw atu cu a fapa a pum le a titsa in a thihnak thawng khan Pathian nih a hawi ah an ser cang hna i cuti a tuah cu a hmaika ah thiangte le dotla le sualnak ngei loin luhter aan duh hna caah a si tiah a kan chimh. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Jesuh nih hin a takpum hrim hrim hin a kan khamh. A pum le a ti a titsa hrimhrim hin kan caah hin thihnak a tuar. Cu nih a langhtermi cu Pathian nih minung kan pum hi hrawh ding si loin khamh dingah a sunparnak ca i hman ding tu ah hin a duh caah hin a si. Kan pum hi a thurmi a si lo. Kan thinlung tu hi a sualmi, a thurmi tu kha a si. Jesuh nih hin kan punghmang hin khamhnak hi a kan a pumhmang hin khamhnak a kan serpiak. Cu bantukin vawlei cungah hin a sunglawi bikmi cu midang ca i nunnak pek khawh khi a si. Kan pum hrimhrim in kan nun hrim in midang ca i nun ve ding kha hi nih hin a kan chimhmi a si. Jesuh Khrih bantuk hin zapi cu kan nun midang caah hin kan i pe kho lo. Asinain kan nun hi kan si khawh tawk te hin kan nun hrawm ve ding hin Pathian nih a kan duh. Nun hrawmtu hi zapi kan si khawhmi a si. Thluachuahnak zong hi zapi midang hi a hrawm khotu ding kha kan si. Mah cucu hi Khrihfa hmasa hna nih Jesuh Khrih cu a thisa hrim in a pum hrimhrim in minung ah a run i can thengthengnak le kan ca in tuarnak a biapit tuknak kha Khrihfabu chung kan nunnak hrim zongah hin kan nun hrim hin Bawipa sunparnak langhtertu le a caah ṭuan dingin nung dingin a kan timhnak kha hi nih hin chim duhmi a si. Cu lio caan zongah cawnpiaknak a phunphun a rak um ve i taksa sinak cu a biapi lo tinak te hna rak um ve cu mu. Khate hna lak ah khan an rak nun lak lio ah hin a si lo kan pum hrimhrim hi Pathian nih hin a biapi tuk ah hin a chia hi a chia hi. A thlarau biakinn a si i amah sunparnak langhter tu ding kan si timi kha i nunpi hrimhrim ding le kan nun hrim hin Bawipa ca nung ding le a biatak hi dirkamhtu suttung bantuk ah si ding hi kan herhmi cu a si. Atutan zong ah hin CCADK nih a voihnihnak Bible Conference hi bantuk nan hun tuahmi zong hi ka ruah tikah hin Khrihfabu cu Pathian biatak a dirkamhtu le a suttung kan sinak a langhnak a si tiah ka ruah. Pathian bia hi kanmah nih kan dirkamh lo ho nih dah dirkamh lai. Kanmah nih kan ṭhoh dirh lo ho nih dah ṭhoh dirh lai. Atu ah kan chim kan pawng kan kam ah biakinn tampi aa kharmi zong um cang an ti cu ta. Cu bantuk cu pei kan si ve te sual ko lai cu. Cucaah cun kanmah chan hrimhrim nu le pa hei ti ko si law nu le pa nih hin kanmah chan hrimhrim ah hin Pathian bia hi biapi ah chia hna usih. Dirkamh hna usih ti kha tuzan vun sawm kan duhmi hna a si. Atutan ah hin kei zong hiti te nan sin ka rat tikah hin thaizing kiptuh caan kan hmannak zong ah hin keimah nih hin zeipi ngaingai cu ka chuahpi khawhmi le ka chim khawhmi cu um lai lo. Sihmanhsehlaw kan rak chuak cio lai i Pathian bia ti cu kan i ruah ko hna lai, kan rel lai i kha Pathian bia kha kan i ceih hna lai ti tu kha kei cu kaa tinhmi cu a si. Hika ah hin a hlei in pastor rianṭuantu pastor hna hrim nih hin nan ka bawmh lai i khati khan kan i ruah ṭi hna lai i kan chim ṭio hna lai i cuticun Pathian bia hi hika zawn te kan caah hin a kan sipiak duhmi kan caah hika zawn te hi a siawk a si ko a kan chimhmi hika zawn te a siawk a si ko ti zong kha Pathian duhnak zong kha kan kawl ṭi hna lai ti khi chim ka duhmi a si. Cucaah cun innchung khurkhar cio ah pumpak cio zongah Pathian bia rel innchung khurkhar ah thlacamnak ngeih Bible study tuah A biapi. Khrihfabu chung zongah Bible study te tuah Pathian bia kha thuk deuh te cawn le kawl le hlat kha a biapi chin lengmang. MDiv ka kai lio ah hin New Testament introduction kan cawn lio ah thlali chungah Bible ca version pathum a tlawm bik pathum kha nan rel lai ti si. Kei kha English kha ka harh ngai caah khan ṭhiṭhan ka thiam lo caah khan Lai ca kha ka zoh chih i version pali he bakin Biakam Thar khi thlali chungah version pali in ka rel dih. Mah cu ka rel i Kha version pali in thlali chung kha ka hun i ka cabuai cungah ka rel tikah hin ka vun rel dih ah khan thlali kha a vung dih i ka vun rel dih a dih ve. A ruang cu anih nih khatlei nih version nih cutin a ti khat a ti zeidah a dan hnga hai ti hrawng kha ka kawlmi cu si cu mu ka kawl ka rel a dih a dih ko. Asinain nikum ah khan kan innchungkhar khar nih aa pengnu le kan fanu te hin biakam thar te kha Khrihfabu nih rel u an ti kan rel ve. Kan nupa furual te cu biakam thar kan kum ah kan rel. Kan rel tikah tlawmpal tlawmpal kan rel, kan i ruah pah, kan i ruah pah tikah Mah nih cun thazaang kan a ka pek ngai ko cu. MD fem ah cucu thlali chung i Biakam Thar ukli ka relnak nak cun innchungkhar i kum khat chungah tlawmpal te kan relmi nih khan thazaang a ka pek deuh. Kan nu zong cu a thazaang pek ngai ve. Nai te hoi na ka thawngṭha an chim i keimah nakin nan pa nakin thawngṭha chim na thiam deuh tiah an ti i a ti mi na si ahcun ami phuak law keimah nih ka ṭuan lai ti. I cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau le fale hna Khrihfabu cu Pathian innchungkhar kan si. Khrihfabu cu Pathian nih a rian caah a zen amah agenda caah kawhmi kan si. Khrihfabu cu Pathian biatak a ṭhoh dirhtu suttung kan si timi te hi thazaang la cio si law i nunpi cio si law ti kha tuzan ah vun in forhfial kan duhmi hna a si. Ka chim ka rel sualmi mah cun Pathian zong nih ka ngaithiam seh, nan dihlak te zong in rak ka ngaithiam law kan chimmi chungah Bawipa nih a rem a ṭha timi mah cun kan dihlak ca thluachuahnak kan piak piak ko seh. Amen.